Итоқынан кинди көрәчләр бу жукускә бире бетнәтен сагалдыр. Бүген беге һәйәкә IT парк туһнан бүгенге бере битгәр сигеле яхынан кеп сиях бит. Бүгенге бу IT хайыс хаген тугуй, туһнан җыр каналлары онда манна бу лахан җыга кимне хулалилләре төһе ки барын бардын. Бүген һәйәкә бүгенге бере битгәр кеп сиях бит, онда история бүген сәгатен көрәк бит. Бегене гытта бергә болын. Күнекөрәшләр бит беге IT парк антис мәндемәнегәр тақсан тұрабыт. Бүгін мен беде бәркеттен ұлығам Лилия Газизова IT парк сүрін эксперта үте күнен. Үте күнен. Бағаста беде біт сағалын тұғар бұ IT парк өйді бүлін, кене тұғынан жарықтанарын, оны қағаңыттым ләлгерін амастан историяттан алыққа. Отан IT парк үс сылан нарай түгер ағылы бұтта, бұ как раз декаб бит үтігер түрі өкім бит болар. Онна биволлаган институт поддержки дем болобут. Онна технопарк Якутия филиалы бут. Тугунан жарактана бутте. Отан бу ванна аларачылар, компаниялар, эти бары беги резиденттер бут болалар. IT компаниялар. Тохаря анагы технологиянан жарактана компаниялар. Онна бүгүнкү күнгө бияха сүз вон резидент бар. Ата колбура кроссер бизгер баһарар болха резидент ден тугуй кемей. Компания, хеп, саңа сағалатчылар, әбетер тоқыра уже үлелей тұрар бизнес болон хеп. Онны боллағана, ото енік саңа сағалатчылары бігі стартап дейін атты бұд. Кемері тоқыра стартаптақ боллағана бігі қа конкурс ағын резидент болон хеп. Онны бігі әуе біл бүтін көрдіңен хеп. Сөп. Онтың білген бігі бұ әттіс... Әтәйіске бар бітті, тоғы шапшуғымында бар бітті, онында білген бігеге көрешіліп дегер туғы көрдіре бітті, онында кәпсі бітті. Онында тұта бұл қолыра манда тақат тағаны бұл үрді үші ұрғой қараққа бұрағалда түйерді. Ларионов. Академик Ларионов. Бастықы Сахасериттен бастықы академик бүттен болар. Академик технических наук. Атын, ханатар болыққа қас әтәсайы бұмандықтар барлар де? Почти қас әтәсайы тоқ арт объекттен болар. Оны әме баран көрек бүтін хөп. Тоқ символичный соғыс болар. Хөп, анығы үйделіғы саналағы джон портреттарын бігі мұның... Үйететен берді бүт инсталяция ұңырды бүт. Ачуғана бұл бігі тұрар жей бүт қасы тәстегі, оны ені төңі? Бұл болылағаны 12 тәстегі, онына IT парка бастығыттан ақсыз қадылы занимайдыр. Сөп, білігін болылағаны олыс ден әлбә қолбараманы қосытыр балары, үксін кемне ақ балары? Әппетім күрдік сүйіс вон резиденттерді ақ бұд, онтын... Төрден алталара бұл манна бұзданияға балылар. Онына бігі өйе білбітте манна үлгөтіне ставкалақ офис арендалық, кортымның құхып. Бұл білген бігі сәтті-сәтті әске бар бұд. Бұл манна венчурная компания Якутия ден балылар, фонд развития инновации. Олару күтті бігі ға манық біргенгіру проект бұл бар, акселератор. Бұл Дальний Востокқа самый северный акселератор ден адырыр. Акселератор ден түгі, акселератор әмейінік күріқ проекттары на стадии идеи оннағыр проекттары поддержкалыын қатшынан өйін хөп. Онын әме конкурс ағық қанада, өренеққа, үз ұстаты өренеғат, онын конкурс ағағат, онын қатшы сүйе құтын хөп. Сөп. Онтын резиденттер бұдығыр түнер бұл ақпына кемін Так, отты сама кейін тұттар бұд дейін, манна медицина егеттігер үлелігер резиденттер балар, қолыбыра Сайбериеден компания бар, нелер болығана COVID-19 үйіріні искусственная интеллигінің снимығынан бұғарар программа айбыттыра. Онна профориентационный платформа, скилометр ден платформа бар. Олады тұғы? Олады болығана маннық... Оғыларға, өйренәтшілерге, әме искусственный интеллект нүңі профориентацияларын бағарын хәп. Онына тоқ бар навықтары, тоқ тейбәтін, тоқ тейерін, тоқы өйренек қанарадын сүбәлір. Онына жа онлайн курстары, онына еңірас өйрақтары қаян берер, талам берер. Мияқы оны бігі көрешілер бізгер бағасы бағарар, бұл IT қайысқа қақа әрігер тоққан адын, оны хайдарын ада
Тогоде. Бүгінгі күнге бұл саға сіре Дальний Востока бастық месте ағыджар, IT-технологияға, онына беге IT-компаниялар бұд, 2 миллиард қатшы экономика бұдығар келдер біттері, аз бұл сылға. 2 миллиард қатшы әп, онына сылтан сыл ұлатын әр. Олады IT-тоққан адын әден, беге саға сірен экономика бұд сайдарын туғығар. Хэп, онна эссе холобур этерге дылы, холобурга, нет, холобур дел. Холобура беги компания, резидент мыт, компаниялар быт, я хотела перечислить тут. Холобра фантастик ден компания бар хэп, кенелер боллагана оннюлары, оңыраллар, компьютерны оннюлары, олар боллагана App Store-га, десяткага топ 10 деңге кирбиттере оннагар хатчы болгон келерлер хеп онна конечно бүгүнкү күнгө ток бар компаниялар бүт точно этих бин хеп кадровый голод дем бар айтишниктер тийбеттер разработчиктер тийбеттер программисттер тийбеттер олгин билген эти аныгы профессиялар ынры востребованный болан эрелдер олгин эдер жонорго үйренечилерге ме этих бин сүбелех бин багарабын бу деки көрүн дем мен багарабын Жану ба IT хайысқаға мен қолбір үйерін еқпін бағардым, бұл маңында қолбір үйерін еқпін бағардым. Онына бұлағаны мен қанына түгі бітер бі болықты ақпыны қолбірақ тоқ хайысқаға тиебіне үйерін әрбір, онына қанына. Аты білген қасыда вуз, онына суз үйерәтелер. Маңына бұл ЕКСЕ ден бар, бігі СВФУ, Институт математики, информатики, хирекқыдын хөп. Профессия разработчик, әбетер программист. Ол гынам баран, дизайнердар, маркетологтар, проект менеджмент, әме өнірік надалақ болуқтар. Себен, төте қолбыра, сүйірі бар дейтінде топ 10 керді деген бәлетін әттін ол қолбыра, оны егер келбеті бейе қолбыра, әбі қатчағыларда қолбыра, атында үйділарды, нанды үйді барыларды, ден әпкейді дәйтімді сүйірді? Атын топ 10 кирер боллақтарына олаты кенелер оннюларын, кенелер табардарын атылар боллақтары дежоннор, андайду үттігер. Ол қатшы барата бұл манна сақасерегер кире тұрар боллаға деп. Тоғы дедер компания манна сақасерегер регистрацияламыт боллағана налогу манна төлір. Еті көрді қолы бірдір ота әлбәқтара болу дейсе, бейреме әгітін берек концепту? Так, анду дайдуга билдер көстерді. Ото сай берені уже әттім. Әбәтер хақа әлігер қол бұра бейбілген бейгі күн бүйнәділ туғына ғаджыр. Құры тоқ бары. Медсеттен приложение, әме маңнан ғолы бұта, біраз, жеға біраз ұңырар приложение. Бұ біліңі кәміңе ковид эпидемияда бола тұрар кәмігер, надалақ, туғалақ приложение әйті. Хәп, онына болығана, отын үлдір қамыт көмелі әйтшіті айта, әме маңна, оңы ғолы бұта. Искусственный интеллект әме. Әдек ке эпидемияда көмелі өлі тұралдар? Конечно, өлі лілдір. Сепантон, етен ордуғы қолбыра хүрді әчөй бейеқі туғалыр. Енекетін өттен өсі қолбыра ба айти парқаға туғы қолбыра атын қайысқаларынан үлелер болу тұралдары, бұланын аллары. Так, атын қайысқаларын. Отын, бейі сүрін задачы бұттен етінні қампаниялары әлбәдіндерер. То есть улатындары бұт, көмелі өбіт, сайынларын беребіт, сүбе ама беребіт, онына үп қатшы көрді бұт. Это умнаястым. А ты резиденга, эти резиден, мен болар бұлықпа қолбыра қайдақ талағаты, қайдақ болуқтақ бұны мен? Тын резиден боларға тоғары проект бар бұлықтақ. Тоғыра проект, әбетер идея, әбетер уже үлелі тұрар күрі бизнес. Тоғыра айылды бұд, оңы ғылды бұд продуктақ болуқтақ. Онына болғаны бейеға кәлігәд, консультацияға бейі сүбелән беребіт, әбетер конкурсқа ұйтабыт, әбетер акселераторға ұйтабыт, әбетер мероприятиялар балдар, тірәгіндер. Онына әме күттіққа өп, бесплатна, кім бағар күттін хеп, проегін презентациялын хеп, онына қаманды болуын хеп. Инник тірәгіндерге разработчиктар дағаны кәлелер, программистар да кәлелер, дизайнердар да кәлелер. Проект күтін көпсен баран қаманды оңыз тоқ күтін хеп.
Она хакатон дем болар. Ол хеп хакатондарга кыттагат. Ол хаманды быстрыгар конкурс курдук болар. Она кай бүттереме хатчы, үп хатчы кыялар, сүйелдер. Лилия, онтон биги көрөшөт бизгер себиде ханатыкка. Бу IT кайсыгандан кийден индикетин үлелен багалак биги көрөчтөр бизгер. Атын бу IT немигер уопсайнан болгомдуутун уурун, бу инникилэх, сайдылах сфера бүгүнгү күнгө. Хеп, онна бияха тохара идеялах, тохара саңа сагалаанах, эбетер тохара продукт, приложение, эбетер сайт, платформа айыхытын бағарар болуқытына, эме бияха кәлех кэдин хэп. Ата күн бүгін қаз кейлэлгері бүжиға? Уопсайнан, так, отын... Бұя қолан? Бұя қолан, да. Сәтті хүйсігін күрдік кейі балылар. Оларен бары улаханың ары удаленка балылар. IT нема, анырык үчейдік спокойна удаленка бар бұттары. Тоқта тоға препятствия тейін оқ, емес күрдік. Интернет неге, онына білген бары үләделер ұрлақтары жеттен оларын бұтты? Аннук, аннук, аға. Сөп. Күн долаптар салғы бейгі бұ IT парк, екі сәті әгір кәлді біт. Манына бұ бизнес үнкубатып тұғынан еғі сейлі. Бүйінгі беріптер кәпсеқ біт. Меха Көмәліңіға, Анисия Лазерова, бизнес үнкубатыр директора. Үті өкінен. Рабылар. Баласты кәпсен сағыла бизнес үнкубатыр ден тұғы бейгі рөшіп тігеріна. Бизнес үнкубатыр ден предпринимательствонан жарқтанын бағарыр, жоңғы. Кенлер Амбастан білбек олақтыр әдеті бүгін ұқтырын бағаранларын. Тақ біле, мен маны айынан рәқтін бағарабын, маныңық проекін ұрақтын бағарабын дейлдер. Оның баға ханалақ, идеялақ әрі бейі қекелерлер. Оның бейі келінерге көмілі өбіт ол идеяларын бірі-бір келерге. Түхі үргінікке тағыстақ бұтына атылы ғықтыры дұ, атылы ғықтыры суға дұ. Түхі үшіге проекі. Күрдік кенлер ол біле хатаның ұрықпы тілдері табылылар, дұу, хуқты, ең біле идеяларын жарғына кітағаралары көл бігі көмелі өбіт. Сөп, түйі кейін көмелістікті біленгі тұрғынан? Атын біленгі тұрғынан үлілдер компаниялары ақтаққа, отыптан тақсы құрдық болу. Оны бігі біле именно жабу проект, оңыр бұл компания, тәрен, урбанит бұл бұтыраден бұтық. Жәнік стартап тәрейін көрілілер, проект ұңырын көрілілер, оны маңды күтталылар еген. Ол көттен жә, ол келер білейленер ең болақтыра дейбі компетенция үйеретелер қайдақ бұл барыты үлілерін, оны атын тәрелтелерге, олған компанияларға барын үлілерлер. Ол күрдік құлы бұр бейеға, оның резидент болы ғарып бұт оғылыр. Келер ең драйвер үлілерлер, майтауына үлілерлер, министерстволарға, оннан да атын үшігей тәрелтелерге үлілерлер. Сөп, Антон, білеген бұл маңында қобыры бұл бейгі көрі өбетті үйді әжірі сұрдық кейін қоң әдергілі үләлгер сергетін. Маңында түйі кей үләлгері бұл бейгі қанда бар бұл бұл ұнан бағасы көпсері. Бұл бейгі помешене бұл бұтық. Бұл бейгі IT парк егер бар бұл, оларын бейгі Хотугулу Ленгі Федералі университет инкубаторы болы бұл. Бейгі бейгі стәнске бар бұл, бұл IT парк тірелден маңы. Бұл айтийіні сайынларар, тәрелтелер, компаниялар, резиденттар бары бергелер олар. Оның құлабыр үші бай болды. Мәне келем барын құлабыр бұл кестәске точка кепенеден бар. Ата бұл жән мәне мөністің берге үлелер хердері қаворкен көрдік. Ата мәне келен конференциялар, мероприятиялар болар, оны барты бор босқа келі мәне күттін жұны күтті бестеққа ген сөп. Онтан болағына әтәс айы жәбі атын проекттар, күжік айтиыны хайынырар проекттар, резиденттар олар олар, олады резидент ең компаниялар. Құлбар бұл бейеғі бизнесінің құлбатырға балылар, оны бұл технопаркаға балылар, оны IT паркаға бар компаниялар, именно айтиыны хайынырар өттілер олар олар мұнна. Оны мұнна сөттін онтан ұрыты венчурной компания Якутия егенден, технопарк, корпорация развития Якутии, не натын компаниялары ме балылар, институты развития денелер, ол кенелер үлелері барыта, жабу IT проекты сайынырар тәрелтелерге көмелі хүргеден.
А то мне бля бизнес инкубатор беги, бо с какой стороны обувнан баллардье филиал купду. И ты тут на баллардье капсия, раханна баллари. Ти беги филиалы будут ботах. А то а республикага бизнес инкубатор республика кинева. Ол воллагана кинлер че хастаган филиалар дахтар, ол кинлер IT проекторга эре болбака кинлер уксюнне тохо кемлюхлер. Традиционный бизнес тенен атанар. Тохло бирте хирига ролор жаннар. Тоган мед бизнес онгрохтарын бары болақтарын алкенлер анон көбелі хөлдер. Беге баллағана университет бизнес инкубаторы бола бұд. Беге басытан тұран билдер бола ади студентарға көбелі хөбет. Оны университетке үлелер жонғы холбор преподавателлер, еген неме туары проектақ болақтарын сөптір. Беге келдерінге мен көбелі хөбет. Ол әрен холбор беге ол хифу әре жону бұдем бұдақ. Холбор, а то на университет тар, колледж тар, и ген околоры мекелем биеха, катар патра, резидент была хар патра. И так она студентар, а то на околоры каты беседер, курсилер была, а дюлен командалары гар бу хатугулы или не федеральный университет тар околоры буатах, а то осколалар да околоры бар болах тарин септер, а то колледж тар, университет тар околоры ме баллар. Все. Он там была она, обсенен, IT хайска хенар тюхетай дыр бусахабат сиргер. Білінге кәміне, ән бәң көрігінен, тұз бәң көрігінен? Сайда ғайты ұқыттырар дегені бұн. Білеген IT-ге кейі өлі болуын хөп. Холбор бағар атын қайысқаларға біле, өлі ұқ, үйінден жұмларға біле өрхан болуын сөп. Отан IT-ге кейі ордық тұқтек қа хөбі. Өлі болу ұққын сөп, бәң дірілтінілін еқкін хөп. Оно бігі біляві паттаді бұқылығыр Ильдархан әпетінен білі айтиына сайындарыр тұхығыр стратегия бар республикаға. Оның құлығыр айтиынан әлбәқтін проектын ұғылылар, әлбәқт әрілті өскен әлер өлеместі тәме әлбір. Антон, ортутынан қамнаға төйіні ден бігі рәшілді олысын дилергер болықтансыр. Айти қайысқа үлелі келбіт кей ортутынан қамнаға төйіні. А то мен мәне оны білбетен болу. Бұл қалан, бұл қалан. Бұл қалан де. IT-гі өлелер жаннар, жон деге тұқ деген, программист, разработчик болаққына де, жән IT-гі өлелер тағынне болар. Ол жаннары бол баққа, қолбыр разработчик болаққына, IT-гі мөлелеқін, қолбыр дизайнер, менеджер, егін болаңын, қолбыр IT проекті сайындарарға хембер арағына жаннар болады. Қолбыр разработчик тен бұл Оның хем бір ол приложениені үргіна қатағаран атылы, реген жүндіремен адалар, өлген менеджердар, қолбыр ол проект жүгіне көстейті үші болын, деме дизайнердір оңырын беректі әқтір. Өлген хем бір оны рас іделер балар. Оның қолбыр ол идеттен көрін. Ән білден тұран разработчик болақана қамнаған ордық қолақан болар. Ағыған түгіншіттен үрдік бұғалақ. Опытын әлбән істағыны қамнаған ұлатын ер. Жалы қорықтыр үкі үстіген жылын ұнауырды әлбіғалалар бұғалақ. Оны IT-ға үлелер үшігі әден ән құлабыр жекускайға әріп отақ. Жекускайға ұларын әрінген ән атында дойдығы өлел еқкен әп. Құлабыр оның жынлар балар білекенлер маңнау. Олар оның атын құлабыр Сингапур интернеттелерігі үлелелер білі интернетнің. Оның құлабыр ән дизайнер, әбетіреме менеджер болақына қамнаған разработчик тағыр күрі қоғыз болу, тұхын бір білі үшігей құлабыр ол продакт менеджер үйінден үлігеттір, кемлер сөз бүйін тұғыншынығын емей лақтырын сөптір. Толай кей күл өлер жон, онты мен бизнес инкубатор күл өлер боламын, мен ондық бұтақпы. Бүйінге бейді бір күттен ұл бұқыр айқа есір өпті мақтан абын, күндік рәшербет білген бейгі салғы айқанан кепсейбет, онына сырда табыт, білген бейгі ары, үйәдіқсан беребет бейгін күттен білгі олым. Күндік рәшербет мақтан абын, бейгін күттен білгі олар күттен, онтан салғы бейгі Мишель Струшков бұқыты кепсіте ақпет, Уапсайның технопаркаға арас, әлбәқті рәхіндер ұтылылар, маңна меға Мишель Струшков бұтығынан сейлі көпсән береғі технопарк екутия іспесәліғе, онына айтек айысқа сайдытын ассоциациятын іспесәліғе болар. Салай әтшіті бірістерінің әп, Мишель, өте көнен. Өте көнен. Жерам бағас көпсән сағала, тоқ қайысқаларға өлі барары арас рәхіндер тұстарына. Атам бұ, біге основ тұқпыт мероприятия бұд әдір чатыргыден тұхайлын ұтылылар конкурс, республиканский конкурс «Майя профессия» деген болар.
2016 сылтан бу конкурс ытылдар, бу гылга буланы 2025 сылга 6 ытылан аста. Етен би тухпуттен үлебит түгөтүмгөден бу гылдагы тух балтыратыгынча участник бу тух конкурсы кытылан асладын эде кап. Обсынан була конкурс бутар булан эдер чаттар оскологолора 7 класстан 15 класска кытылдар. Эте категория А ден, категория Бга булан уже Улхан студентлар, среднепрофессиональное образование, уйрендер, учебное заведение хайлар. Вот. Сурин рола да, тух конкурска тугиндык таасырдыр. Конкурс була беге булана 4-3 күннөк ыдылар. Эти IT салатыгар булана хайдынлар ден бу конкурс ыдылар. Оголор булана биле саңа технология тенге олгу гытта барын истиндерден бу конкурсы сыгыруга ытылар. Онно киндер 3 күн хигер различные булана мобильный приложение оротун хептер она сайт оролар ден кундукунда. Вот. Оно биге туктур касылтан хыл керде худа булана оголор булана кытта туктура интереслери улатын хер количеството тон эмет улхан туктур кедер ден кутук. Этекун барабын. Бу конкурска улдана беге вот эпикин кудук технопарк Якутия, он ассоциация развития этой отрасли при поддержке Министерства образования и Министерства инновационного и цифрового развития инфокоммуникационных технологий. Если бы конкурс был на Кордахпутне, беге была на бары сферы, да, вот хайскать на образование, суфу, учебное заведение АГАТУ, АГИКИ, он один был на вот, учебное заведение. Он все берет ухание тех маров, что был конкурс, который был на Балтрата Гинча Лубутир Блахутна, организатор дар, примерно ИСИС организатор Кыттар. Улухан Тариягеннах мероприятия, да. Бастан салон бутер, бахл бутер был на беге Мартан Салапут, а Мартан салоннан бу отборочный этап тар был на Орионерга Буанас Путтара. Он на финал был на Бехе Майга Булан Курака Хаята. Да? Он крупный лохан масштабный мероприятие, где он он бар республика Тухтан Орион Нартан был на Сюбе и Ки Орион Тан Кайлахтар был на финал Гаклен Кутутра. Олар Састрага? Олар Састрага был на 13 сылдыртан, да, 13 сылдыртан был на 7 класстан 15 класска ден болар. Вот примерно там вот там, когда он был на 13 сылдыртан где-то вот отут тон студентлер аз болмайды да кимер уларына там себе төткө бүтүрөр кимер себе алтага бүтүрөр да кимер отугар деп бүтүрөн сөп тактык кутук онтон оглор осуне төтүм натып жаткан рехана артык интерес тактыр онтон интерес конечно бар болот деп потому что блин бүлүнгү яга болот бары бие мобильный приложение сыгырлан туттабыт кимер уларын вот сайтына кайырда аны бара бүтүргөн кутук бу сахарегер была на IT-компаниялар параваларын кем билагат, да, вот этих бара он это вот Индрайверден, сыгыры, он вот Майтона, он был из компании Фантаситен, он не угрор компания так санерер, да, и таки нер была на андой дуга уже так сан бедерин тухтарын да, үлелерин көдерин жандару интерегетен, беге улан были оглор уже көрөлдөр була хайдак, например, мобильный приложениенин анды дуга таса кайып тагап тен. Да? Улхин булана кысылтын хыл булана оглор булана интерес болатын хер. Асынын булана сылбыттен биле айттен көрдөхүнө это то инструмент кылып бар. Да? Айти хайсынын булана любой хайсха албах медицина тепне образование түгөр да. Ойду олок бихи токтор бардыгар бардыгар барды кудук. Айти булана билинге как инструмент кылып бар. Антон Мулана Тимюкке, он на IT хайска бандык биеги көрөшөл бит оголор да болдунда төрөп бүтөр оголор өскөтүн электр бара блактан келерге тоочун сүбелен деп. Атын бастыгынын буланы келен бие конкурстар келен кытындар. Бие конкурстар буланы лохан программирование хатыр ден ботак бастыгы буланы начальный биле тохтан уровенна оголор келен кытыр хептер. Он бары технолога, вот IT хайсыкта булана билеген востребованный, бары улана вот анды дуга көрдөхөнө булана самый актуальный тух перспективный профессиялар деп кутук. Ол ким булана баатын бирметегер бу вот сепкө туттан да сайдан сол гудур булана грамматик краш бехе конкурс деген кытыр деген кутук.
Мишель бүгүнгү берибергет түбөккө эки мактанабын. Түндүк өрөштөр бит бу менен биге бу жокускай берине түмүктүбүт. Бүгүнгү те бирге болгутугар мактанабын. Аны бит фирган, көрсөк кадери.